Bismillahi, Assalamualaikum. Selamat datang di channel Om Fauzi. Bismillahi, Assalamualaikum. Om dan Ibu sekalian, kita sekarang berada di rumah Pak Ahmad Sepit. Kalau kami memanggil daripada orang tua kami ini namanya Ahmad Sepit, tapi nama yang sebetulnya kami harapkan nanti Pak Ahmad yang memperkenalkan diri nanti. Adapun bincang-bincang kita kali ini adalah berkaitan dengan kehidupan keseharian Sultan, kemudian karomah beliau, hal-hal yang berkaitan dengan keramah tamahan sosok seorang Sultan Syarif Qasim II. Kita lanjut kepada perkenalan dulu dengan orang tua kita ni. Kalau saya mengenal Pak Ahmad, orang selalu meniak bahawa ni Pak Ahmad Sepit. Mungkin nama sebetulnya siapa agaknya ni? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukur kepada Allah dan bersalawat pada Rasulullah. Mudah-mudahan kita mendapatkan syafaat dari Rasulullah dan rahmat dari Allah SWT. Amin, amin. Pemirsa, para pendengar yang dimuliakan Allah. Ya, ya. Adapun saya memperkenalkan diri, nama saya yang sebenarnya yang dikendurikan oleh ayah, Ya. Muhammad Yatim nama aslinya. Alhamdulillah, ya. Pak Ahmad Sepit nama panggilan sehari-harinya. Itulah nama saya yang saya perkenalkan diri saya yang sebenar-benarnya. Dan orang lebih kenal ini dengan Ahmad S atau Ahmad Sepit tadi ni. Jarang orang mengenal dengan nama Muhammad Yatim tadi. Kabar-kabarnya dulu Sultan Syarif Qasim dan Pak Ahmad sebagai katakanlah khadam, Ya, ya. sebagai pembantu, sebagai katakanlah ajudan kalau disebut sekarang. Itu tahun-tahun berapa tu dulu tu Pak Ahmad? Setahu saya dulu, saya bekerja dengan tuanku ini tahun 66. Ya. Dan saya berumur lebih kurang 17 tahun. 17 tahun. Ya. Oh, ya, ya. 17 tahun. Saya bekerja di situ, Ya. ditawarkan oleh mak saya kepada Sultan. Ya, ya. Dan saya diterima bekerja sebagai pembantu, Ya. dan sekaligus menjabat sebagai ajudan. Oh, begitu ya. Ajudan Sultan Siak tuanku lah. Ya. Waktu itu. Kalau Sultan meniak atau memanggil Pak Ahmad ni dulu pakai lonceng kah atau pakai nama kah atau siapa yang disebut dia ni? Pakai nama. Pakai nama. Namanya dia panggil saya Muhammad. Muhammad kata dia. Muhammad Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi kalau dapat diceritakan Sultan Syarif Qasim II ini, Sultan kita yang terakhir ini, kesejukan sosok dia macam mana, mungkin bisa diceritakan. Soalan kalau kami kan tak berjumpa. Saya tak berjumpa, tapi kalau Pak Ahmad berjumpa selalu, setiap hari. Selama entah beberapa waktu bersama dengan beliau, macam mana ni sosok beliau supaya kami dapat meniru, kami dapat mengenalnya ni. Begini, yang setahu saya ni Sultan Siak ini, tuanku ini, orangnya tak pemarah. Tak pemarah. Dan orangnya pun Ya. agak lemah lembut sedikit. Tutur bahasanya. Baik pun dengan keluarga dia, baik pun dengan pembantunya. Begitu ya. Alhamdulillah. Dengan saya tak pernah dia hanya manggil Muhammad saja. Ya, ya. Muhammad, Ya. aku perlu ini. Muhammad, air uduk aku lepas.
Oh begitu. Beliau ni tak lepas air wuduk. Kalau setahu Memang tak lepas. Alhamdulillah. Asal lepas dia panggil saya. Ya. Muhammad, air duk aku lepas. Air mana yang dia ambil? Air yang saya angkat isi bak tu. Ya. Air itulah yang untuk mengambil air dari sumur tadi. Jadi dari pergi sana tu, Bawa ke bak dia. di baknya dekat bawah yang di belakang rumah tu Ya di atas, di atas. Oh di atas. Di atas. Oh begitu. Di atas. Air pergi tu. Air pergi tu isi situ. Air pergi tu kalau ditengok lagi dulu sampai sekarang sama. Warnanya sama atau dulu jernih ke atau warna yang macam mana? Sama Sama, tak berubah. Alhamdulillah. Jadi tak lepas wuduk. Tak lepas duduk. Zikir kabarnya tak gua lepas. Zikir memang betul. Berhenti zikirnya, tidur, makan, solat. Macam mana? Macam awak tu buat macam itu? Awak nak kalau zikir mungkin sebanyak itu tak sempat lagi awak nak bincang-bincang macam ini. Tak bisa macam makan lagi. tak bisa. Dan Allah mencukupkan makanan dari situ. Alhamdulillah Allah cukupkan. Ya Allah. Ada jalannya. Kan? Oh, tak semua orang bisa macam itu. Nampak ya yang bumi itu kan. Iya pula. Ada kabarnya memang sultan kita ni kan setiap ada dia keperluan yang berhubungan dengan duit, dia menyuruh orang lain, bukan dia nak memegang duit tu sendiri. Macam mana situ tu? Dia begini. Tuan Engku ni memang tak pernah memegang duit dan tak tahu duit. Tak pernah megang duit. Tak tahu duit. Jadi kalau nak membeli barang, apa nak dia beli, dia panggil isteri dia. Ya. Padahal aku nak makan ini, padahal aku nak makan ini, nanti isteri dah yang beli duit sama saya beli, dia belanja. Itu pula Kalau pergi ke kedai sana pakai apa? Jalan kaki pakai sepeda? Jalan kaki dari istana. Mana tahu dulu ada sepeda. Tak ada sepeda waktu itu. Jalan kaki dari istana ke Yuli pabrik es tu. Dekat pasar? Dekat pasar. Dekat pasar ini Kota Tinggi tu. Ada pasar Yuli tu. Pabrik es dulu nama. Yuli nama pabrik es. Pasar Yuli? Pabrik es Yuli. Allahu Akbar. Sekarang ni agak kita terus melangkah. Waktu sekitar beliau kan ada pergi ke Jakarta. Ya. Kemudian ke belakang Padang. Ya. Kabarnya waktu di belakang Padang itu kan hidup taklah begitu cukup. Ya. Sehingga datanglah beberapa pemuka masyarakat Siak. Ya. Kerabat yang menjemput beliau ke sana. Setahu Pak Ahmad dapat diingat mungkin siapa-siapa yang menjemput Sultan kita tu dulu dari belakang Padang. Begini sikit Pak setahu saya dulu Sultan ini dari Jakarta pindah ke belakang Padang. Ini hidupnya tidak dipikirkan oleh negara. Hidup dalam keadaan susah. Jadi timbullah ide pemuka masyarakat Siak menjemput dia ke belakang Padang. Yang menjemput dia tu almarhum Wan Galib. Saat yang kedua Tengku Mansur. Tengku Mansur yang rumah dekat sana tu. Tengku Mansur Muhammad nama tu. Ya, Tengku Mansur. Dan beberapa lagi orang-orang tu Siak ikut menjemput belakang Padang. Bawa balik ke Siak. Habis bawa balik ke Siak, dia sampai di Siak rumah Tengku Mansur Muhammad. Yang belum di depan istana tu? Depan istana. Belum pindah ke Istana Peraduan. Oh begitu. Rumah Peraduan belum pindah. Jadi setelah berjalan 2-3 bulan, barulah dia pindah ke Balai Peraduan tu. Oh begitu Berarti ke Istana Peraduan sekarang ni. Sekarang ni. Berarti balik pada belakang Padang itu langsung ke rumah Ayan dan Tengku Mansur Ya betul. Mansur. Kemudian barulah dibawa ke Istana Peraduan lagi. Kira-kira penyebabnya ngapa tak langsung masuk ke apa ni? Masuk ke apa Istana Peraduan? Dia begini. Sewaktu itu istana tu tidak turus. Semak.
begitu. Tidak terurus, penuh dengan lalang. Nah, waktu itu kan masih ditinggalkan berapa tahun? Ditinggalkan sekitar 30 tahun ditinggalkan tuanku kan. Jadi lalang isi. Kalau Pak Ahmad tengok kondisi istana, baik istana Peraduan maupun istana besar sekarang ini, waktu dulu tamannya belum ada agaknya ya. Taman belum ada, jadi dia lalang aja tumbuh dan blukau-blukau kecil gitu. Ya begitu kecil. Kecil, belum ada taman. Di Taman ada depan tu aja satu, taman yang bulat tu aja. Oh, itu baru satu adanya. Itu dah ada terah. Dah dulu. Memang dulu dah ada. Cuma kalau sekarang ni kan dibentuk kan. Dibentuk kan dia rehab lagi kan. Cantik kan. Cantik kan. Berarti dulu belum terkemas dengan elok. Ya betul. Kerana itu mungkin beliau berdiam di rumah Ayanda Tengku Mansur. Sementara itu mengemas yang Istana Peraduan. Maklumlah orang datang lagi jauh kan. Baik. Ini ceritanya dulu kabarnya pernah Pak Ahmad dulu pernah diberikan kepercayaan lah dulu untuk memegang kunci istana ni. Betul. Dulu kabarnya begitu. Ya betul. Berapa lama tau agak tu? Tak lama, sekitar 2-3 bulan lah lebih kurang. Ya. Waktu tu barang-barang istana tu, banyak lah ya. Lengkap semua. Lengkap, tak ada kurang. Ya. Masih utuh semua saya megang kunci itu. Dia amanahkan kepada saya, Muhammad, ini kunci. Nanti kalau ada tamu datang ke buka istana, dah balik dia tutup istana. Kalau tamu lagi mana yang waktu tahun-tahun begitu tu? Waktu itu tamu tak macam sekarang ni ramainya dah. Oh ya. Boleh kan dihitung jari lah tamu waktu itu kan. Biasanya tamu lagi mana tu, Pak Ahmad? Yang istilahnya kadang-kadang dari Kaltek, dari mana kan. Kaltek tu tentu dari luar negeri semua, dari Jakarta. Jakarta ada juga datang. Begitu. Untuk kemudian ini agak istimewa sedikit. Saya nak mendapatkan mendapatkan berkat makan daripada sisu makan sultan, macam mana cerita kan? Ini. Saya waktu itu kan sibuk di bawah. Ya. Saya kan namanya pembantu. Ya. Pembantu ni kan banyak kerja. Angkat air. Ya macam-macam lah, cuci piring. Habis tu nanti naik ke rumah menjadi ajudan, merangkap lah kan. Ya. Jadi dia pernah terdengar di saya. Ya. Padlon kata dia. Patik tuanku kata bini ini. Ya. Tak cerita bengok mana dia. Ya. Ni arwah mendengar kan. Ya. Aku tidak izinkan makanan aku ni dimakan oleh orang lain. Ya. Selain dimakan oleh Muhammad. Ya. Itu dia pesan kepada bini dia. Itu jadi sesudah makan itu, dia kalau sudah makan, itu makanan tinggal sedikit untuk saya. Disisukan dia. Disisu di dalam piring yang sama gitu. Iya, piring gelas air gitu juga sisu. Jadi dia sudah makan, dia panggil bini dia. Panggil isteri dia. Padlon, panggil Muhammad Sunai, aku dah siap makan. Jadi kemaslah langsung, berilah makan. Awak langsung makan apa dia? Makan ini sisu dia kan? Kemaslah piring-piring dia. Ya Allah, itu makanya Om dan Ibu sekalian, kalau kita tengok memang di zaman beberapa waktu yang lalu ada memang kebiasaan daripada ulama, kebiasaan daripada murid pesantren itu, kalau kiainya selesai minum air kopi atau minum air putih, itu berebut orang nak mengambil berkat. Konon lagi yang ini dari seorang sultan yang terjaga wuduknya, terjaga zikirnya, orang yang warak. Kalau dia dah memberikan, mengamanahkan kepada seseorang, saya yakin ini bagian daripada nasib kita yang digariskan. Berarti kita merupakan orang pilihan yang macam itu. Kita menginginkan mendapatkan berkat. Ini yang perlu kita dapatkan sebetulnya daripada ulama, orang-orang yang kita hormati.
Baik, kita lanjutkan pada pertanyaan, kan kita tak mau membuang masa ni. Ya. Seorang sultan, terutama baik sultan yang 10, 11 dan sultan yang terakhir yang berjumpa dengan Pak Ahmad ini, adalah misalkan dia kalau bahasanya yang paling marah, bahasa marahnya macam apalah kira-kira. Kan ada orang ni ada senang ketawa mendoakan orang, tetapi perlu kadang-kadang kita ni marah memberikan ketegasan kepada orang. Jadi bahasa marah seorang sultan ni kalau Pak Ahmad menggambarkan macam mana ni? Ini saya menceritakan semasa sultan bertakhta. Ya, ya. Dia kalau marah orang tu hanya satu kata saja. Ya. Tak selamat kau. Itu saja. Itu satu kata aja. Jadi tak adalah kebun binatang keluar. Tak ada. Itu yang hebat. Tak selamat kau. Betul tak selamat? Ya Allah. Kalau orang sekarang yang nama ular tak pula tersebut dia tu. Yang nama kebun binatang semua keluar. Yang tak elok je lah lagi mulut dia. Tapi rasa saya yang ini ni merupakan pengajaran bagi kita. Marah itu kadang-kadang memang diperlukan, tapi ada pembatasannya. Kata-katanya tetap kata-kata yang elok dan mengajar orang. Jadi ini kata-kata yang keluar dari sultan ini, dari tuanku ini mengatakan tak selamat ini, ini termasuk ini masyarakat yang mendurhaka lah. Mendurhaka. Masa itu dulu, masa sultan dulu kan. Ya. Mendurhaka lah. Yang tak menurut perintah, yang tak betul akhlaknya. Tentu dia melalui nasihat dia dulu, tapi dia tak bisa lagi kan. Ya. Dia nasihat, itulah keluar mulut kata-kata dia. Iyalah. Baik. Sedikit ini, kalau setiap hari nengok sultan makan di ruang makan. Lantas tidur dan beribadah di ruang tidur yang sekarang ni. Itu bukan. Ini saya yang sekarang ni, saya yang di Pugar ini. Ya. Bukan di situ tempatnya. Ya. Salah. Dia sebelah hulu. Oh, artinya peletakan di kamar itu memang sebelah hilir. Bukan sebelah hulu. Hulu tu dulu kamar direhab oleh pemerintah. Sesuai. Saya bisa membayangkan kalau sekarang ini pintu yang dibuka ni pintu sebelah hilir. Itu pintu yang sebelah hilir. Kita masuk lagi pintu yang hulu dia yang di sini. Tapi sebetulnya saya pernah juga menyaksikan dia pintu di situ tertutup. Pintu sebelah hilir itu tertutup. Ya, tutup. Dan dia dikandang dengan macam kawat nyamuk. Macam kelambu, kawat nyamuk. Ganti kelambu dia di tu. dalam kawat nyamuk itu ada katil. Betul tu ya? Betul. Yang sekarang ini katakanlah begitulah kira-kira. Mungkin suatu hari bisa kita sesuaikan dengan yang dulu. Ya. Tapi untuk menggambarkan di situ ada katil, itulah kamar dia. Ya. Tapi di situlah beliau beribadah. Artinya di dalam kamar itulah beliau beribadah. Betul. Dia istilah berzikir dalam itu. Dalam kamar, dalam katil, di atas katil itu. Jadi katil itu, kelambu dia itu alas tilamnya pun putih, bantal sarung bantalnya pun putih, kelambu pun putih, serba putih. Jadi kalaupun ada yang kuning, apa yang kuning? Tak ada. Ada kuning. Iyalah, kita kalau ada kesempatan yang akan datang, mungkin satu hari kita sesuaikan. Artinya tempat ibadah beliau, tempat tidur beliau peraduan. Peraduan. Bahasa Melayu ni kan kadang-kadang bahasa halusnya, bahasa bangsawan dia adalah apa nama tu, kalau nak pergi beradu itu dia nak pergi tidur. Beradu dulu namanya. Beradu. Kalau tuanku mau beradu silakan dulu gitu mungkin silakan. Itu. Jadi ini sebagai masukan dari saya juga. Kita berhubung Siak ini termasuk agrowisata. Jadi kita kembalikan kepada hasanah hasalnya. Mudah-mudahan. Supaya pengunjung tu nanti betah ke Siak. Mudah-mudahan. Itu masukan dari saya kan. Baik.
Kemudian ada kita meningkat sedikit pada cerita tentang karomah beliau. Apa nama tu, ada kata Pak Ahmad, ada cerita malam Jumaat tu macam mana? Ada. Macam mana dapat diceritakan supaya ini kita ni tahu ni? Begini siapa? Ini pengalaman saya dan setahu saya. Pas malam Jumaat, Sultan ini kan keluar dari kamarnya. Ya. Langsung menuju ke kamar tamu. Ya. Kamar tamu ni tempat tidur saya. Ya. Jadi dia datang dari kamar, dia menggoyang jendela dan pintu. Mengecek mungkin mengecek tu. Jadi dia kunci tanya atau tidak. Dia tanya dengan saya, Muhammad, ini pintu dan tingkap ni dah kau kunci elok. Ya. Sudah patik kunci elok tuanku. Ya. Jadi engkau belum nak tidur lagi dah. Ya. Patik belum kantuk, tuanku belum nak tidur. Ya. Kalau tuanku nak beradu silakan ajalah. Ya. Jadi dia sudah itu dia belum nak masuk. Belum dia mula kata dengan saya, Muhammad, engkau apa ngondak? Ditawa kan itu? Tahu kan? Ya Allah. Patik satu minta tuanku. Dia satunya tak boleh lebih. Satu ke minta bolehnya, tak boleh lebih. Ya. Patik nak minta berguna di akhirat, berguna dunia, manfaat di akhirat. Ya. Nak jadi apa kau? Nak menolong orang. Ya. Betul. Syarat cukup. Bisa kamu cukup syarat tak kira? Dia apa? Ditanya dia begitu ya? Syaratnya engkau tidak boleh lepas duduk. Ya. Tidak bisa meninggalkan solat dan zikir sebanyak mungkin. Ya. Kalau bisa engkau memenuhi syarat ini, engkau pergi ke masjid aku. Engkau pergi ke di tempat ini, depan apa? Mimbar itu jam 12 malam. Engkau tidak boleh berkawan. Ya. Engkau situ duduk berzikir, engkau panggil namanya ini, ayatnya ini. Jadi saya semasa sekarang tak berani, saya belum cukup syarat. Jadi kata dia, kalau engkau tak cukup syarat, engkau tidak bisa berjumpa dia. Ya. Tak sanggup engkau jumpa dia dah, kalau engkau tak cukup syarat. Gigi bayu kapak siam, telinga bayu penampi. Alamak. Semacam itu tu tentu takut awak jadi. Takut awak jadi kan? Ya. Jadi istilahnya mungkin manusia luar biasa kan? Ya. Kalau kau cukup syarat, buatlah kata. Kau nanti dia kau bacakan ayat ni, dia nanti datang duduk sesama kau kata. Bicara dengan dia, cakap dengan dia kata. Apa yang kau minta? Tentu awak kalau dah kuat zikir kita tak ingat lagi dunia. Belum bisa. Yalah, betul lah. Artinya tak dunia yang kita minta dengan dia lagi dah. Memang tak ada lagi dah. Macam dia pun tak ada mikirkan dunia lagi. Dia tak ada kurang, cukup semua. Allah yang mencukup. Allah mencukup dia. Kalau kita ni kan belum bisa. Masih ada tanggungjawab. Baik. Kemudian adalah cerita-cerita beberapa hal tentang Siak ini sebetulnya negeri bertuan. Ya. Negeri yang ada tuannya, baik nampak maupun tak nampak. Sultan yang punya karomahnya, semuanya kerana Allah. Ya. Kita harus mematuhi hal-hal yang berkaitan dengan ada suruh larang daripada Sultan. Ada kejadian-kejadian di Siak dulu, mungkin ada yang dapat diceritakan. Dulu ini. Kalau dulu di Siak ni pernah terjadi silahnya musibah atau cubaan waktu itu kan, demam berdarah, buah kayu, ini muntahbir. Tapi orang tua dulu cara membuang ini, menghalau musibah ini secara zikir. Zikir beranyut. Itu yang ratib beranyut sekarang tu. Cuma orang dulu beratib beranyut ini dilaksanakan silahnya berantai dia. Berantai. Jadi laut jalan beratib, di darat jalan beratib. Nanti di perbatasan masing-masing azan. Di perbatasan masing-masing azan. Kemudian orang yang di perbatasan melanjutkan ke sana. Melanjutkan pula.
Sampai mungkin ke Belantik sana tu. Mungkin. Kalau Sitiak sampai Belantik aja, sampai Sungai Pinang. Sampai Sungai Pinang. Agaknya nanti sampai orang nanti baik laut maupun darat. Ya, jalan. Jadi nanti orang Sungai Pinang mengantar sampai Benayah. Alamak, jauh. Nanti Benayah melanjutkan sampai Sungai Apit, Kuala Siak. Dibuanglah ke sana. Begitu, sampailah ke Kuala Siak. Cuma ini waktunya kasih masukkan kepada Bapak. Ya. Ini Syahrul Zikir ini pada bulan Sapo. Bulan Sapo, ya. Awal Sapo. Ya. Rabu pertama, ya. Jadi nanti kita bikin Syahrul berantai. Ya. Syahrul berantai. Selama ini nampaknya memang pada bulan Sapo. Tapi waktu tak tepat. Waktu tak tepat. Pada minggu pertama mungkin. Minggu pertama. Ya. Hari Naas pertama tu kan, bulan Sapo ni kan ada 4 Naas, 4 Rabu. Ya. Jadi Rabu pertama tu dah kita beratik banyak. Kita alang lah. Kita alau lah. Kita alau. Kita alau lah. Alhamdulillah dulu. Kita kacah. Alhamdulillah orang dulu terjauh tu semua. Jauh semua. Baik, ni ada cerita sedikit mungkin kalau tentang ikan terubuk ni macam mana ni dengan Sultan? Ni. Ikan terubuk ni setahu saya dulu, begitu tuanku balik belakang padang. Ya. Balik ke Siak. Ya. Bupati Bengkalis minta tuanku datang ke Bengkalis. Ya. Waktu itu tak salah saya bupatinya Mr. Johan Zalik Aris waktu itu. Zalik Aris. Jadi tuanku ni dijemput dengan kapal AC dulu, kapal AC dulu. Namanya AC kapal. AC. Jadi jemput bawa Bengkalis. Jadi diminta oleh masyarakat Bengkalis ini, dia mencelupkan kakinya ke lautan Bengkalis. Ya. Jadi begitu tuanku ni mencelupkan kakinya ke lautan Bengkalis, maka terubuk tu banjir lah. Banyak berdatangan. Alhamdulillah, nelayan waktu itu penghasilan yang bertambah. Begitulah. Waktu mengeluh dulu waktu itu penduduk Bengkalis tidak mendapatkan ikan terubuk. Tak ada lagi nampak. Tak ada waktu itu. Ada tapi tak sebanyak itu. Ya. Begitu celup kaki, mewah terubuk. Jadi ada pada zaman tu macam itu. Zamannya tu. Berarti itu heboh sekitar tahun-tahun 67 60-an lah, 67 68. Sebelum beliau meninggal tu. Belum beliau meninggal. Kemudian kalau dapat diceritakan tentang ada 11 meriam yang hilang dulu tu. Itu betul. Itu betul tu, Pak. Kata Pak Ahmad juga yang diamanahkan untuk mengangkatnya. Macam mana cerita? Ya begini. Meriam ni hilang, saya tak tahu ni dah. Ya. Tak siapa yang mengambil. Ya. Tapi tahu-tahu dapat berita meriam ni dibawa oleh kapal Kelimaan. Apa Kelimaan? Kelimaan nama kapalnya. Ya. Itu dulu kapal untuk jalannya Siak Singapura. Jalurnya tu? Jalurnya bawa getah, bawa apa ke Singapura. Berarti mau dibawa ke sana agak gerak? Mau jual sana tu. Jadi sampai di Teluk Salak sekarang ni. Ya. Kapal tu miring dan karam. Rasanya untuk membawa sebanyak 11 itu tak masuk akal rasa kalau dalam analisa kita lah. Ya. Tak masuk akal. Kapal tu 250 ton bobotnya. Tapi bisa karam. Bisa karam. Kalau meriam ni paling-paling kalau 11 tu tak ada 1 ton. Itu semua tu sudah apa dah? Sudah janji tu macam itu dah. Ya. Jadi sempat diangkat Pak Ahmad yang mengangkat bukan saya. Yang menyelamnya Pak saudara saya. Begitu. Said almarhum. Ya. Tapi memindahkan dari mesyu masyarakat tu ke Isana saya. Begitu. Jadi begitu diambil di Selam, dipindahkan ke gudang mesyu. Gudang. Ya, di sana. Gudang mesyu ni dekat Puskesmas. Ya tahu. Dia tu dia sepintar lah saya suruh jemput. Jadi dia kasihlah air. Satu baskom dengan saya kan. Jadi waktu dia baca air itu segala binatang menegur semua. Macam mana? Binatang menegur semua. Dia macam air tu. Waktu dia menuangkan air tu. Ya. Ayam apa ini yang dekat lokasi itu bunyi semua menegur.
Jadi pesan saya ni, Muhammad, air ni engkau bawa ke situ, engkau mandikan dulu dia. Pertama genjis mungkin. Renjis lah. Ya. Habis tu nanti bangku angkat. Gasuh saya supaya ada ikat lepas sikit tu. Iyalah. Sana tu. Yang ada memegang tu kan lepas ini. Saya tidak faham yang macam tu, tapi dah. Begitulah nampaknya. Itu amanah dia tak? Ya, amanah dia. Ya Allah, macam mana. Kemudian kalau kebiasaan sultan yang lain, maksud saya kebiasaan yang lain daripada sultan yang ke-12 ini, kalau ada tamu, kalau di rumah Istana Peraduan tu diterima di dalam istana kah, atau di rumah peraduan tu, di ruang tamunya, atau macam mana? Ya, kalau setahu saya, saya sebagai pembantu dan ajudan dia, itu setiap tamu nak datang, saya mengetuk kamar dia dulu. Jadi saya ketuk kamar dia, Assalamualaikum tuanku. Waalaikumsalam Muhammad. Ada apa Muhammad? Ada pacal nak menghadap. Tunggu sekejap katanya. Oh begitu. Nanti aku panggil engkau. Jadi kita dah mengerti, tunggu sekejap. Dia mungkin nak menyelesaikan zikir dia. Dia habis tu dia panggil saya. Muhammad, suruh orang tu masuk. Jadi saya suruh orang tu masuk. Dalam baru saya panggil dia balik ke kamar. Masuknya ke ruang tamu. Ruang tamu dapat dia yang nak menghadap tadi. Duduk, saya jemput dia lah ke kamar, saya pimpin dia ke kamar, dari kamar ke depan. Saya pimpin dia. Beliau sakit kah kena dipimpin tu atau macam mana? Tidak. Kena kita Tidak. Dia tak sakit. Alhamdulillah. Tapi saya bimbing dia. Saya bimbingin dia. Saya dudukkan dia di kursi. Tangan dia macam mana kapas. Begitu? Itu lembut. Saya tak dapat membayangkan kerana berapa tangan dia lembut macam kapas. Begitu Alhamdulillah. Cerita sedikit tentang, katanya pernah orang Kaltek datang ke menjumpai Sultan untuk berencana nak memindahkan, kalau Sultan berkenan untuk memindahkan istana kena nak mengambil harta karun berada dalam. Macam mana cerita itu? Begini Pak. Itu satu hari satu saat datang ini manajer Kaltek. Itu pun saya tahu entah dari Dumai, entah dari Duri, entah dari Jakarta lah. Manajer Kaltek datang. Begitu tadilah tadi. Tamu saya tunggu dulu sekejap. Saya beritahu dia dulu. Dia sudah masuk. Jadi si orang Kaltek dia bersitu. Saya menamping dia juga duduk ni. Sultan, kata dia, bukan tuanku, dia Sultan. Kalau bisa kami mengambil harta karun di bawah istana ni Sultan. Sultan mau di mana mau dipindahkan istana ni? Akan kami bangun lebih indah dari ini. Bilang aja di mana mau pindah. Kata orang Kaltek tu. Jadi kata tuanku, istana ini tidak bisa pindahkan. Istana ini adalah untuk kenang-kenangan anak cucu aku nanti. Anak cucu saya lah nanti, kata dia. Apabila saya tak ada, kata dia. Tapi kalau awak bisa usaha mengambilnya, silakan aja. Jadi Kaltek ini sudah berusaha seminimal mungkin nak mengambil harta karun ni, minyak di bawah istana ni. Harta karun tu minyak. Allah. Ladang minyak. Orang Kaltek ni tahu. Kerana dia mungkin punya peta, punya hal-hal yang bisa ditengok di bawah tanah. Dia. Jadi berusaha lah orang Kaltek ini. Waktu itu Isa Manam mengebor. Mengebor suntik. Tapi alhamdulillah mata bor tu tinggal semua. Tak bisa dicabut. Patah, putus. Kan dia pakai sambung. Sambung tu putus. Waktu nak sambung lagi, putus, cabut. Macam kita nak bikin pergi bor, putus. kan bersama sambung macam tu putus sambungnya.
Jadi tak berhasil. Tak berhasil, tak bisa Jadi ambil. itu hartanya tu. Itu termasuk intan tu ya, harta itu tu. Tinggal 4 matu intan tinggal. Matu intan dia, matu bor dia. Matu bor tu intan ni bisa menebus batu kacau kan. Ya. Jadi kita ini punya harta itu adalah minyaknya. Ya. Tapi Sultan ya boleh saja diambil, tapi dia tidak mau meninggalkan istana ataupun memindahkan. Tidak, tak boleh. Untuk anak cucu. Untuk anak cucu. Tuh. Dan yang terakhir ini. Mengenai cerita peti hitam, peti istana tu kira-kira macam mana Sultan berpendapat tentang itu? Ini pernah saya tanyakan dulu dengan tuanku. Ya. Ini curhat lah istilahnya tuanku. Curhat. Istilah sangat curhat kan. Berbual. Saya tanya, Patik nak bertanya tuanku. Ya. Patik pernah dengar dulu peti hitam ni. Ya. Di bawah istana ni, di bawah tangga ni. Apa isi tuanku? Ya. Jadi kata tuanku, isi apa tidak dah. Apa tidak? Apa tidak kata dia. Ya kata. Isi apa tidak dah kata dia. Tapi peti ni kalau terbuka nanti bertumpah darah kata dia. Itu pula. Siap ni bertumpah darah kata dia. Macam mana pula apa tidak? Tak ada isi tapi bisa bertumpah darah. Kita maklumlah. Tentu ada barang dalam ni yang isi yang mustahil. Itu menjadi misteri bagi awak. Misteri kita kan? Ya. Bisa siap bertumpah darah ada. Itu yang cakap ya. Baik, Om dan Ibu sekalian, coba kita dengar perbincangan yang terakhir pemuncak ini, bahawa mengenai peti hitam yang di dalam istana itu memang kan tidak bisa dibuka pada saat ini, kerana memang kuncinya ada yang cakap, ada yang dibuang, ada yang tidak berjumpa ataupun macam mana. Yang jelas sekarang ni kan tidak bisa dibuka dan pernah dibuka dulu. Menurut cerita orang tua kita ini, bahawa pernah ditanyakan dengan Sultan bahawa isinya tidak ada. Katanya tak ada isi. Tidak ada isi. Cuma kalau terbuka bisa menjadi tumpah darah, dan ini menjadi misteri bagi kita. Dan saya secara peribadi memang tidak menginginkan ada kegiatan untuk membuka demi untuk ya katakanlah Siak, Riau, Indonesia, ya kita nak hidup damai sekarang ini, tenang, bisa makan, bisa minum, bisa tidur. Dan kalau lebih baik tak usah dibuka, biar tak usah dibuka, biarlah dia tetap menjadi misteri. Misteri. Jadi Om Ibu sekalian, cukup sekian bincang-bincang kita ni dengan Pak Ahmad Speed, Pak Muhammad Yatim. Lain waktu ni boleh kita sambung lagi mengenai topik yang lain pula. Tapi ini merupakan hal yang istimewa bagi kita dapat berbual-bual dengan Pak Ahmad. Mudah-mudahan kita semua sihat walafiat Pak ya. Alhamdulillah. Kami mengucapkan terima kasih atas kesempatan. Ya. Pak Ahmad mungkin ada nak cakapkan terakhir ini dengan pemirsa kita ni. Para pemirsa, para pendengar yang dimuliakan Allah, saya di sini hanya bisa memaparkan yang setahu saya, dan saya tidak bisa menambah dan tidak bisa mengurang dan tidak bisa mengada-adakan. Yang setahu saya ceritakan, yang tak tahu saya tidak saya ceritakan. Inilah sebagai untuk diketahui oleh masyarakat Siak atau anak keturunan, anak cucu kita nanti, bahawa Siak ini bukan suatu kerajaan yang tidak berdaulat. Suatu raja yang berdaulat, yang punya kekayaan luar biasa. Termasuk juga menyerahkan kekayaannya ke negara, bukan sedikit, 13,000 golden menyerahkan ke negara. Jadi kita sebagai masyarakat Siak dan Kabupaten Siak umumnya, kita berbangga hati. Betul. Dengan perjuangan
Sultan kita ini dari pertama sampai ke-12. Mudah-mudahan arwah almarhum Sultan Siak Amin. yang telah berbuat kebajikan kepada masyarakat Ya. dan kepada manusia, mudah-mudahan dapat mendapatkan imbalan dari Allah Amin. Subhanahu wa Amin. taala Ya Rabbil alamin. dan terima amal ibadahnya Amin. dan diampunkan dosanya dan ditempatkan oleh Allah Subhanahu wa taala Ya. surganya Allah. Amin ya rabbal alamin. Demikianlah yang dapat sampaikan. Wabillahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Om dan Ibu sekalian, tetap berada di channel Om Fauzi, like, subscribe, dan share. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.